Ia, vinaka. Bilo makawa ga. Bilo makawa. Bilo ga i tua. Bilo ga i tua. Ia. Au saumi yani, au saumi yani, au saumi. Lewa ni minisitiri ni cakacaka. Turaga saka. Ni laulau saka ni matanitu. Ni nomu kamunaga rabaraba saka tiko. Saka tiko matamuna dela. Kamunaga, kamunaga. Vakaberetaki tiko kina matanitu. Na ulu ni kena. Ni sa tiko sobu saka na tikotiko turaga, vakaturaga i Lomaivuna na Korolevu. Nodra lai tikotiko na gone turaga na Vunivalu. Ni tiko sobu na yavusa vakaturaga e Volau. Tiko tale ga na lesilesi ni Bose i Viti. E nodatou tabacakacaka Lomaivuna, turaga ni talatala. Ni tiko na lewe ni koro. Tiko sobu tale ga na turaga na Roko, na nodatou loma ni yasana. Ka tale kina na ivukevuke ni Vunivalu tudei, ni noqu ministry, na me toka mai ra. Vakabauta ni tiko tale beka na qasenivuli liu. Ena nodatou loma ni koronivuli ena mataka ni siga nikua. Ra tiko tale ga na mataka ni siga nikua o ratou na liga ni veiqaravi ni matanitu, dou sa raica sa taba toka e dakuqu qo na kena ivakatakilakila na Water Authority of Fiji. Vata kei kemuni na turaga kei na marama. Mataka ni siga nikua, taumada au via vakaraitaka na noqu vakavinavinaka. Au mai gusuna tiko na iliuliu ni matanitu ena mataka ni siga nikua ena vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni veiqaravi vakavanua, na kidavaki vakavanua ni lakolako mai ni matanitu vei keda ena mataka ni siga nikua. Au vakavinavinaka tale ga ni keimami da mai sota tiko ena vale totoka oqo, raica na matamuni ni o ni matamamarau ni ciqoma tiko na lako, keitou sa tubu kina vei keitou na yalo vinaka vata kei na yalo vakacegu ka marautaka e dua na soqo vinaka da na mai tiko kina na siga nikua. Vaka au sa vakaraitaka taumada tiko na cakacaka ni wai na noda vanua oqo i Viti. E tabana levu koya sa vakaduria tiko na matanitu me veiqaravi kina na Water Authority of Fiji. Tiko na nodratou itavi eratou veiqaravi tiko kina, ko vakabauta na project sa da na mai commission taki nikua, se na mai dolavi tiko nikua. E sega ni ka ga e cakacaka kina na matanitu, eda cakacaka vata kece sara ga kina. Ni cakacaka vata kina na lewe ni vanua, na nomuni lewe ni komiti ni wai, itavi bibi ni o ni qarava ena veisiga, vaka tale kina vei kemuni na lewe ni vanua, ni a vakaitavitaki kemuni tale ga ena kena caka na cakacaka bibi oqo. Na matanitu kece e dau digitaki, kemuni na turaga kei na marama, na matanitu e digitaki ena dua na vanua, e rua ga na nona itavi lelevu. Rua ga na itavi levu ni matanitu ena veivanua kece ga e duri kina e dua na matanitu. Matai ni itavi me dau vakatulewa, me dau vakadavolewa ena veika eso me rawa ni vueti cake kina na bula ni lewe ni vanua ni dua na vanua. Na itavi ni veiliutaki. Koya na itavi ni matanitu. Matai ni nona itavi oqo. Vakadavolewa, vakaraica na cava soti me caka me rawa ni vinaka kina noda bula ni veisiga. Vakadavora na lewa ena lawa vata kei na nona vakatutu ena veitabana kece e veiqaravi kina. Ka kena ikarua, matai ga me veiliutaki, kena ikarua me veiqaravi. Oqo rua na itavi levu ni matanitu. Dau vakadavolewa, dau raica na gaunisala eso me rawa ni vakayacori kina na lewa ya me qaravi keda lesu kina na matanitu. Keda na via kila na vinaka ni dua na matanitu, da na raica ga e rua ga na ka. E vinaka tiko na nona vakadavolewa se na vakatutu e biuta, kena ikarua, e qarava vakavinaka na itavi ka dodonu me qarava keda lewe ni vanua. Na vinaka ni dua na matanitu ena laurai ga ena vinaka ni nodra bula na lewe ni matanitu ya. E ya na itavi lelevu ni matanitu sa tu e matada oqo. Vaka kina ena loma ni matanitu, e dua na itavi oqo na kena vakarautaki na wai, e dua na itavi e vakabibitaka sara vakalevu na matanitu. Na tabana au veiqaravi tiko kina, vakatokai toka na vosa vakapalagi na infrastructure. Infrastructure e wili vata kei na gaunisala, na wavu, na cava tale beka, na veika lelevu e dodonu bulia, tabasaka na tamata. Kena ikarua na transport, na veitosoyaki, na dela ni vanua mamaca, vata kei na veitosoyaki waitui, na disaster management, na leqa tubukoso, vata kei na meteorological services, na kena dau dikevi na veika me baleta na draki. Na tabana oqo na tabana ni wai e curu tiko ena matai ni tabana, infrastructure, kena vakalaurai mai na gaunisala, na veitosoyaki vanua mamaca i wai, vaka kina na wai kei na livaliva ena dua vanua. Na wai, au vakavinavinaka vakalevu na itukutuku vakayalo sa mai vakaraitaka tiko vei keda na turaga na italatala. Dina sara ga. Dina, na ka oqo na wai ke sega vei keda, ke sega mada ga vei keda na kakana, keda rawa ni bula. Ena wai ke sa sega, sa karamaca toka ni sa sega na wai, sa na kauta ga mai vei keda na leqa. Matata tu vei keda na veisiga ya. Na veisiga na bibi ni wai na noda bula. Vakabauta na noda bula vakayago na tamata. E rua ga na ka e bibi, kena imatai ga na ka da ceguvu tiko, e. Kena imatai ga na cagi e curu loma oqo. Baleta sa cagi oqo ke sa yali ga na loma ni 1 na miniti keda sa leqa sara ga. Ena loma ni dua se rawa ni tolu, va, lima na siga, ke sa sega na wai keda sa mate. Na kakana rawa ni macawa dua da sega ni kana, da cegu tiko ga, da gunu wai tiko, rawa ni da bula. Vakabauta ni karua ni ka bibi tu na bula tabasaka ni tamata, sa i koya oqo na wai. E sega ni rawa ni toso na bula vei keda na tamata tabasaka yani. Na veika kece ga ni bula ena dela ni vuravura oqo, kevaka e sega vei keda na wai. Na noda vanua oqo o Viti, kei na malumalumu na wai, na malumalumu na bula ni rawa ka ena veisiga, malumalumu na noda tiko bulabula vata kei keda. Ena loma ni noda yavu ni vakavulewa, ena yavu ni vakavulewa ena 2013, e virikotori kina e vica na dodonu lelevu ni lewe ni vanua yadua e Viti. Na nomu dodonu kina vakarautaki vei iko na, mo tiko ena vanua ni housing, na cava li, na veivakavaletaki vinaka. Na dodonu ni nomu veitosoyaki. Ka dua na dodonu bibi e soli vei keda na yavu ni vakavulewa, na nomu dodonu kina wai savasava. Na noda dodonu yadudua na lewe i Viti kina wai savasava. Oqo e dua na dodonu levu e volai tiko na noda yavu ni vakavulewa. Ka yavu tale tiko ga ni bula ni veivakatorocaketaki. Vakabauta ke sega na wai, na veivakatorocaketaki ena sega ni rawa ena noda vanua oqo i Viti. Ia na liga ni matanitu koya qarava tiko na cakacaka oqo sa i koya oqo na Water Authority of Fiji, o ratou na tabana ni wai. Ka ratou mai vakaitavitaki iratou tiko ena porokaramu levu mai vakayacori na nodatou loma ni koro vakaturaga. Sa itavi tiko ni Water Authority of Fiji me na cakacakataka na raivotu ni matanitu, ka volai koto ena yavu ni vakavulewa, ka volai koto tale ga na ituvatuva levu ni matanitu. Ena nona strategic development plan, e ka ni yabaki 5 kei na yabaki 20, me na yaco mai ena dua na gauna ena vica na yabaki sa tu matada, me sa drodrova na veivuvale yadudua e Viti. Kakua tale ni dua na vuvale e vo. Na veivuvale yadudua e Viti ena loma beka ni yabaki 20, 36. Ke donu tiko na noqu nanuma ya. Yabaki 2036 me sa yacova na veivuvale kece e Viti na wai savasava. Me rawa ni kauta mai vei keda na bula. Ena gauna oqo vei keda i Viti, keda i Viti e via 80 beka na pasede, se 80, via 80 se 78 na pasede ni veimatavuvale i Viti sa yacovi ira tiko na wai savasava. Ke baleta na via 10 na vuvale i Viti, via walu ga vei ira na vuvale ya sa ra gunu tiko na wai savasava. O kedatou na nodatou tikotiko vakaturaga e Gusu i Savu, au kila ni sa yacovi kedatou tiko mai na wai savasava, ia sa via lailai beka ga, e. Baleta ni sa tekivu levu cake tiko na koro. Na bolebole levu tiko na matanitu oqo, gauna oqo sa qai na via 10 na vuvale, walu ga sa yacovi ira tiko na wai savasava, me qai yacova na yabaki 2036, sa kua tale ni dua na vuvale vo, me sa yacovi ira kece na wai savasava. Qo na rai levu ni matanitu, ka liga tiko ni matanitu, ka suai tiko ni cakacaka na kena sagai na takete levu oqo, sa iratou na tabana oqo na Water Authority of Fiji. Inaki tiko ni matanitu me kakua tale ni dua e vakavo. Ena taura e dua na gauna, baleta na gauna oqo vakabauta na cakacakataki ni wai, ena rawarawa ga na cakacakataki ni wai ena vanua eda kumukumuni vata tu kina vakalelevu na tamata tabasakani. Na vanua eda dui tutu kina, dau vakadredre kina vakalailai na kena kau mai vei keda na wai savasava. Eda saga tiko na matanitu na nona inaki, baleta ni sa virikotori na yavu ni vakavulewa me na yaco mai na gauna me na rawa na takete oqo. Me yacovi keda kece, na veivuvale kece e Viti, na wai savasava vata kei na wai vinaka. Ena loma ni lima na yabaki sa oti, lima na yabaki sa qai sivi oqo e matada, na Water Authority of Fiji sa vakayagataka oti e 4 na milioni na dola ena kena vakadrodroi na wai savasava ena veikoro kei na veitikotiko ena taudaku ni koro vavalagi ena nodatou yasana vakaturaga o Naitasiri. 4 na milioni na dola qo na kena vakayagataki tiko. Na 4 na milioni qo e vakayagataki ena kena vakadavori e 42 na project se na sasagataki ni wai me vaka na kena ka me caka tiko na nodatou tikotiko vakaturaga. Mataka ni siga nikua. 4 na milioni na dola loma ni yasana, 42 taucoko na rural water projects ena loma ni nodatou yasana. Ena loma ni yabaki vakailavo sa da ciciva tiko qo, mai na Okosita ni yabaki qo kei na Julai ni yabaki vou, sa biuta toka na Water Authority of Fiji e dua na uma ilavo e 258.7 na milioni na dola, $258.7 million. Me baleta na kena sasagataki na wai ena noda vanua. E levu ga vei ira na, e dua na wase levu ga ni lavo qo ena vakayagataki ena veivurevure ni wai vovou ena vanua me na lai vakasavasavataki kina na wai se na treatment plants, vata kei na kena vakarabailevutaki na kena veikauyaki na wai, se na reticulation se na distribution system. Na levu ni lavo ena vakayagataka tiko na matanitu qo, $258.7 million. Dua tale na tikina e dau vakabibitaka tiko na Water Authority of Fiji, na noda dau vakayagataka vakavinaka na wai dau solia mai vei keda na Kalou. Kila vei keda da toka ga vaqo, ena tiko ga, vakabibi vei kedatou na toka na yasai Viti Levu tou dabe toka kina qo. Na nodatou yasai Viti Levu, vei kedatou na toka na yasana qo, e levu toka vei kedatou na uca. Na uca e lutu tu ga mai lomalagi, e vola ni macawa qo, kila ni macala vei kedatou na vakaturaga i Gusisau. Raica kemudou tiko na uca sega. Keitou mai Kalabu, au susu mai Kalabu. Na o koya i Kalabu toka qo. Ta sara toka mai Kalabu qo, e. Vei keitou dau levu toka vei keitou na uca. E dua na ka keitou dau vakabibitaka tale ga vakalevu ni sa solia tiko mai na Kalou na uca qo, na cava da cakava meda vakayagataka kina vakavinaka na uca qo. So na gauna e lako ga mai na uca ka sega ni maroroi, e sega ni dua na gaunisala me rawa ni vakayagataki vinaka. Dua na tikina qo vakabibitaka tiko na Water Authority. Vakatokai toka na vosa vakapalagi na rainwater harvesting scheme. Na kena veivakayagataki na taqe ena veivale, ke sa lutu mai na wai mai lomalagi, me rawa ni maroroi ka vakayagataki me yaga kei na loma ni matavuvale. Qo e dua na ka sa veiqaravi tiko na Water Authority of Fiji, vakabibi na vanua era se bera ni vakayagataki kina na mita, ko na mita ni Water Authority. Se bera ni kina na wai na paipo na Water Authority, dua na veiqaravi tiko ni Water Authority me dau veibiuyaka na taqe me rawa ni vakayagataki kina na wai ko lutu tiko mai lomalagi. Mai na gauna e tekivu kina na rainwater harvesting scheme qo, sa veisoliyaka oti na Water Authority of Fiji e 11,450 na taqe ni wai ena veiyasai Viti kece me vukei keda meda vakayagataka vakavinaka na wai ko soli tiko mai lomalagi. Totoka ni solisoli vei keda. Ena loma ni nodatou yasana o Naitasiri, e sa veisoliyaki oti kina e 1,023 na taqe ni wai. Au sega ni taura rawa, se nodatou, au raica toka nodatou loma ni koro, raica toka na taqe toka i sana qo. Au sega ni kila e veisoliyaka mai na Water Authority se nodatou sasaga toka na turaga. Ia, toka na ko vakavinavinaka niu raica tiko ni da vakayagataka tiko vakavinaka na isolisoli e solia mai vei keda na Kalou. Na loma ni siga Tusiti, macawa ga siga tiko keitou dabe kina na cabinet. Dabe oti na cabinet, e lai dua na neitou basibasi ka baleta na leqa ni wai ko sa tekivu laurai tiko mai qo mai na yasayasa vaka. Tekivu mai Sigatoka me kauti Rakiraki. Ko na vanua e sega ni dau tau kina vakalevu na uca. So na vanua qo sa viavia siga 27 beka o sega ni tau tu na uca. Baleta e lailai vei ira na uca ka soli tiko mai lomalagi. Keitou yasayasa qo, e soli mai vei keitou vakalevu na uca. Sa vo ga vei keda na takete levu meda raica na gaunisala cava soti e rawa ni da vakayagataka kina na uca ko lutu tiko mai lomalagi. Vakayagataki na taqe, e kena veigaunisala eso me rawa ni yaga kei na matavuvale. Ka rawa ni vukea tale ga na Water Authority of Fiji ena nona dau vakayagataka vakalevu na nona ilavo, dua na wase levu ni ilavo na vakayagataki tu qo na kena dau usai na wai. Na dau tikotiko i ke, o kila sa qai via levu beka qo na kena dau usai mai na wai. Vakavinavinaka ni sa tosotaka na tikina ya, tou na sota na sa na rokovi keitou e Naitasiri qo, dau rogo tiko na usa wai. Ena loma ni, ko na rainwater harvesting scheme ko vakamacalataka tiko, ena loma ni yabaki sa tu qo e matada, sa baci vakarautaka tale tu na Water Authority of Fiji e 3 na milioni na dola. Ena vakayagataki ena kena veisoliyaki na taqe ena veivanua eso me rawa ni maroroi kina na wai ko lutu mai lomalagi. Ni da vakayacori kece tiko na project ko sa vakarautaka tiko, na ilavo e vakarautaki tiko na kena me baleta na vakadrodroi ni wai na veikoro na taudaku ni vavalagi, koro vavalagi. Ka vakatale kina na wai, na kena maroroi na wai ni uca. Ena tosoi keda tiko na takete levu ko a kaya taumada tiko ni takete ni matanitu. Me na qai yacova na yabaki 2036, sa sega tale ni dua na vuvale e Viti e vo sa yacovi ira kina na wai savasava kei na wai bulabula me rawa ni vinaka ki na nodra bula. Na nodatou tikotiko vakaturaga e Kusuisavu, sa na mai oti na project sa na mai marautaka tiko na siga nikua, sa na mai, na kena mai vakalevutaki, na kena mai vakavinakataki na nodatou wai, na nodatou tikotiko vakaturaga. Me vakayagataki na Water Authority e 170,000 na dola. Na levu ni lavo sa mai vakayagataki. Ia oqo na ilavo au dau kaya tu na sega ni lavo mate, lavo bula. Baleta so na ka eda vakayagataki na ilavo, da vakataqa vaqo sa oti vakadua na kena vinaka. Qo da vakayagataki tu na vosa vakapalagi ko na investment, e sega ni cost. Na cost na ka iko vakataqa vaqo sa mate levu. Na investment ni ko biuta yani, ko na qai vakavurea tu mai na ka vinaka. Vaka na itei ni ka vinaka. Na ilavo eda vakayagataka na matanitu kei na wai, wilika tu na matanitu me dua na itei, me dua na investment ena vakavurea tu mai na ka vinaka vei kemuni, vei keda kece e Viti. Na investment na ka vinaka, na kena drodro tiko vakavinaka na wai savasava, na noda tiko bulabula, na noda kila dau levu na mate, dau vakadewari na wai, na wai ca, na wai duka. Au mai vakaraitaki vei au na itukutuku e vakaraitaki mai vei au ena mataka ni siga nikua ni ra mai vakaitavi o ratou na tabana ni Water Authority na kena mai dikevi lesu tale, na kena mai repair-taki se kena vakavinakataki na veitiki ni ka e vakarautaki tu me baleta na wai, vakavoutaki, vakavinakataki ga na nomudou ivakaso ni wai, ka vakatale kina vua na taki ni wai. Taki ni wai simede. Mai vakayagataki tale ga na ilavo oqo ena kena vakadavori na paipo, extend-taki na mains, vakavinakataki tale ga na veipaipo eso vata kei na valenisili, vakatale kina na washouts vata kei na valves, na ka ratou, me dau ceburaki mai kina na cagi mai na paipo ni wai. Au vakabauta ni na viavia 385 na lewe ni vanua era na vakila tiko na yaga ni lavo e sa mai vakayagataki qo na nodatou tikotiko vakaturaga. Me kena mai marautaki tiko na mataka ni siga nikua na nodatou project. Au na via dua na vosa ni vakavinavinaka vei kemudou na water committee, kemudou na komiti ni wai. Au nuitaka ni bulabula vinaka tiko na nodatou komiti ni wai, na nodatou tikotiko vakaturaga. Bulabula vinaka tiko, e? O, vinaka vakalevu. Na itukutuku marautaki qori. E dua na ka qo na wai, na vakaitavitaki ni wai qo, e tou na cakacaka vata kei na matanitu. Matanitu ena vakayagataki iratou na Water Authority vata kei keda na vanua me da cakacaka vata. Tou na cakacaka sa mai vakataberi rawa na wai, sa qai tiko na nodatou itavi na Water Committee mo dou raica vinaka na kena kadavaki, na kena cicivaki na program qo ni wai. E dau raica na noda veikorokoro vakaviti, na vanua e ko, e mau ka dei tu na ivalu na ituvatuva ni loma ni koro ena veisiga, e dau totoka na nodratou veiqaravi na komiti ni wai. Ratou dau raica vakavinaka na nodratou itavi, ratou vakayacora vakavinaka na nodratou itavi. Sa na tiko na ka bibi me ratou na vakayacora tiko. Au sa na nuitaka tiko vei kemudou na komiti ni wai, au kila ni dou na raica vakavinaka na nomudou itavi, dou na vakayacora na kena vakatagedegede e cake sara. Au vakabauta na, au dau vakasamataka tu so na gauna na itavi qo ni, o yau mada na noqu tabacakacaka mai Kalabu. O yau ni komiti tiko ni bula raraba, sa ni bula raraba ni tabacakacaka ko Kalabu. Au dau vakaraica tu na ka kece au cakava ena loma ni komiti ni bula raraba, keda lai dua na program, keimami sa qai cakava oti ga qo mai Kalabu, keimami lai tiri kece mai na gone yabaki 17, 18 na loma ni neimami tabacakacaka. Ko na yabaki qo ko sa na cegu bulu tiko, ko sa na cegu bulu tiko. Keimami kauti ira kece, keitou mai Kalabu dua na ka de cegu bulu. Vakadomobula, kemuni na turaga kei na marama. Au nuitaka me kakua ni, ko ni vakatara ni yadra vei kemuni. Era cegu bulu tu qo na gone kalasi 6, kalasi 7, kalasi 8. Ko na ka vakadomobula. Sa muri tale mai qo dua na cava, ice. Ko sa qai vakadomobula sara. Keda meda yadrava na ka ya. Me ni da veitalanoataka tu ga. A ka dau kaya tu neitou loma ni tabacakacaka, keitou na tou tabacakacaka, vaka tou sa raica tiko na tiko na loma ni lotu. A ka na tiko i tu. Era na gone keitou qai takitaki ira qo, era na gone era sega ni dau curu mai valenilotu. Era dau touch tu ga. So keitou force-taki ira me ra lako na keba qo. Ni sa tekivu caka yani eso na ka me veisautaki na nodrau bula. Au dau raica tu na noqu iyau vata kei na noqu gauna au biuta ena veimataqali cakacaka ya. Vakabibi vei ira na gone sa ra tu na taudaku ni program da dau cakava tu na loma ni lotu. Da sega ni da lai vueti ira mai. E sa noqu itavi sara ga, me vaka ga meu qarava tiko noqu Kalou. Baleta e rua ga na ka e tu na Kalou ni keda. Lomana ga e lovo taucoko, kaukaua taucoko, kei na ikarua, lomani ira ga tu na yasana. Au dau vakasamataka kina na noda itavi oqo na komiti ni wai, na ka dau cakava vei au, e tiki tale ga na noda qaravi Kalou. Baleta ni o vakacakava vinaka na nomu cakacaka ni komiti ni wai, mo vakayacora vinaka na kena itavi, o sa vakaraitaka tiko na nomu lomani ira na tamata e tu e yasamu. Tabasaka. Au dau raica tu me tiki ni noda vakabauta. Au nuitaka o na veivakabibitaka tiko na tikina oqo, baleta au dau, e vinaka o na so na ka, so na qiri dau yaco mai vei au. Dau mai kerea na authority me repair-taka so na ka dau. O qai laurai, o tou na komiti ni wai na koro ya, tou sega sara ni yavala tu. Sa tou waraka sara tu ga me qai lako ga mai na Authority of Fiji me vakayacora e so na ka rawa ni ra cakava ga. Au kila ni sega beka ni yaco tiko na tou tikotiko ke. Au na via vakadreta ga vei kedatou na ibibi na nodatou itavi na komiti ni wai vata kei na noda veitokonitaka vata na lewe ni yavusa, lewe ni tikotiko na cakacaka tou qarava na veisiga. Kena qaravi vata na wai, vata na wai qo, me vaka e vakadreta tiko vei keda, e koto mai vei keda na bula. Au sa nuitaka ni na taura na project ni wai qo me nomuni, nomuni na wai. Me baleta nomuni bula, na bula nomuni solisoli, keda na bula tiko na tabaki ni bula qo, vakatalega kina vei ira na qai muri keda mai. Au kila ni na komiti ni wai dau tiko e dua na ume, e dua na ilavo dau vakarautaka tiko na Water Authority of Fiji, dau soli vei ira na komiti ni wai. Au via rogoca tiko ni na check beka sa soli oti beka vei keitou na komiti ni wai ke. E daki tiko ni ilavo ya me na vukei kemudou tiko na nomudou itavi. Dou qarava tiko vinaka na vaso ni wai, na kena veicakacaka eso, me rawa ni drodro vinaka tiko na wai. Ia nikua, ena mai soli tale tiko ga kina e dua na toolbox. So na tools me rawa ni dau mai vukei kemudou toka na itavi bibi qo. Na kena vakarau tiko na wai. Me vakayagataki na tools qo, na kena inaki ka kau mai kina. Au vakabauta ni na oti qo, ena qai kau cake mai na tools, na qai kaci beka mai na turaga na chairman ni komiti ni wai, me na qai mai ciqoma tiko ena itavi bibi ni kena qaravi na noda wai. Ni sa na mai tini toka na noqu vosa ena mataka ni siga nikua, au na kerea tale ga vei keda me da dau vakayagataka vakamaopo se vakayagataka vakacava na wai, me da dau na kena ikaika. Dau kai dau dau vosa vakapalagi, every drop of water counts. Kakua ni vakasabusabutaka na wai. A ka, au sa dau, au raica na makubuku mai vale, dau toothbrush, dau vaka dau toa paipu. Lako tu mada ga wai, toothbrush. Dau kai, boko na lima paipu. Kila i liu, ira qase ra taubale. E? Era tapu cava ra taubale, era lai take over, era kau mai. Vatu ya na wai. Mada qo sa lako mai vei keda sa vaka e sa rarawa mai keda na wai, sa da vakasabusabutaka. Au sa kerea vei keda, na gauna e sega kina na wai, ni na qai kila na bibi ni wai. Na gauna e sa mani kina na wai. Au sa nuitaka na wai sa yaco mai vei keda, da na vakamareqeta, da vakayagataka na kena ivalavala me rawa ni kua ni vakasabusabutaki, me rawa ni yaga vei keda. Au vakabauta sa mai balavu tale tiko, au ni mai tiko na wekaqu, ni tiko na turaga na Vunivalu, ni tiko na turaga ni Sisi Bose Viti, tiko na tikotiko vakaturaga i Lomaivuna, ni Korolevu. Nomudou na yavusa qo i Ovalau, vei kemuni kece na turaga kei na marama. Ni mai tiko na mataka ni siga nikua e gusu i Savu. Dua tiko noqu vosa lekaleka, dua noqu yaga ca lekaleka. Ke rogo baleta, au kerea mo ni vosoti au kina. Au sa nuitaka tu ga ni na ivurevure tu ni bula, bula vakayago vei keda, bula vinaka na noda wai. Au sa na vosoti tiko na Kalou me na sovaraka tiko na veivakalougatataki vei kemuni, vei kemuni yadudua sara. E dua tiko na vosa lekaleka sa vakatoka ni keda.